Angami nu mhathochieko sedetatuo, Virokhono Kutsu bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Nagaland Additional Chief Electoral Officer-e sorkari mhachü khriekelieko pie thedze leshü morei kemeduo nya mediako geinu keyiekecü advertisementko chülie kelho pesishü. Model Code of Conduct pemvü di Chief Secretary bu tazeketuo screening committee puo pesieliete. Mu a kilonser Narendra Modi-e bahurei lietho kesa zekecü nu pete kesi kengu mu puotei tuo geinu mhachüketuo sorkarie thehie chükeba pushü. Thedzeko pede di phrüshütuo. Nagaland Legislative Assembly jihyakelie pesishüketa ze di sorkari mhatho chükhriekelie bahurei mechü raka se mhachü keshüko pie thedze leshü kehoupuo nu rei morei kemeduo nya mediako gei shülie kelho Nagaland Additional Chief Electoral Officer Roko Vituo Khezhie pesishüte. Thedze nu keyie sakeshü mhie ro mhanu advertisement sükemhie tsü huo hamhodzü petapie thedze leshüko morei mediako nu shüse ba mha ro süko rei cie mu cie khawa morokesuo pushü. Commission-e chatha khakeshü pemvü di Model Code of Conduct khro thezhoko ze petsüshünu ACEO-e pesi sashüte. Model Code of Conduct khro thezho morokesuoko mehoketuo la Chief Secretary bu taze di screening hudo puo pesieliete. Hudo nu Chief Secretary bu chairman chü siro Principal Secretary bu member secretary mu department AHOD chüketuo pesishü. MCC se kevo tei nu bahurei Chief Electoral Officer geinu mha ketsepie Election Commission ketsü mhodzü hudoue mha morokesuoko chü kemezhü mu Commission-e khakeshü thezho kemeho chüketuo pesishü. Hau pemvü di department bu MCC pemvü di proposal kehoupuorei hudo medo sa kemo nunu ketsepie ECI tsühie nu pesi sashüte. Departmentkoe proposal kehoupuorei ketsepie Home Department tsü di screening committee bu morokesuoko chü volie nu chatha khasashü. Kohima Deputy Commissioner mu District Election Officer Shanavas sie ndu Kewhira nu political party tsüphrüko ze kehou kerüchüshülie. Kehou teiu nu election officer-e bahurei jihyakelie teiko nu raka pepra tsiu süko meho petsüketuo pemvü di Election Commission-e thezho mu chatha khakeshüko se kecapu shülie. Puoteiu nu bahurei MCC, EE mu IT khro ECI chatha mu thezhoko se political partyko pesishü siro party kekrei tsüko nunu tsüphrü kere vor kehoushülie si. Dimapur Deputy Commissioner mu District Election Officer Sachin Jaiswal-e ndu Dimapur nunu political party tsüphrüko ze kehou kerüchüshülie. Puoteiu nu Sachin-e Election Commission chatha bahurei thedze keyie morei thedze petakecüko nu media certification mu monitoring committee medo sa morokesuo pesikeba pie NDPP, BJP, NPF, INC mu RPP tsüphrümiako ze kezashü puoe pusa di political rüsie morei jihyakelie la mhathochie kehoupuo pebaketuo nu bavüdo 48 mhodzü RO medo ketso morokesuo rei pushü. Candidate puoe nomination khakeshü nhie nu jihya 40 vote result phrüketuo nhie ketso raka lakh 28 mho pepralie kelho Sachin-e political partyko pesi sashü. Siro bahurei mechü thechüko khrüpie advertisementko dakecü nu rei political party mu candidate pete bu hau nu ketou di mhachülieketuo la municipal authority ze kephesi morokesuo rei pushü. Dimapur DEO-e pusakecü, Dimapur election merei bu khro District Control Centre rei sedeshüta mu puotei pete nu mhachü baketuo rei pesishü. Mechü bu vorkezhü Nagaland Assembly jihyakelie pemvü di morokesuo kehoupuo la rei Dimapur District Control Centre ki ketsoliekevi pesi sashüte. Niechie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Dimapur Commissioner of Police Kevithuto Sophie, Dimapur, Chumukedima mu Niuland District khro misi rünie license keseko bu kezei zha 10 mhodzü licenseko se ukepenuotho thenaki nu volie nu pesishüte. Siro Longleng District khro misi rünie license kese rei ko bu Hau khrüzha 31 nhie morei sümhodzü verification la licenseko se ukepenuotho thenakiko nu shünu chashü. Süsie Tseminyu Deputy Commissioner mu District Magistrate Dr. Zasekolie Chüsi rei thezhokhro khrüshükemo license rünie pete se vo thenaki nu shünu pesishüte. Sükemhie di PHEC nu rei hau khrüzha 31 mhodzü rünieko se vo thenaki nu khashülienu pesishü. Aza kevarhomia Arms Act teicie 1959 khro license rhüwaliekevi kemichie rei pesishü. Dimapur Deputy Commissioner mu DEO Sachin Jaiswal-e Dimapur District khro sorkari liethomiako jiehakelie la lietho u pelekeshü nu chütso mo ketako thejo kere pesishüte puoe Flying Squad team ze kerüchü kecü nu hau pushü. Ketherü di teisozha nu bavüdo 24 lietho u pelekeshü nu u terüchü morokesuo pushü. DC-e team pethokeshü pete bu dietho petsü mu liethou le kenie pu shünu chashü. Election Commission chatha geinu rübei mhachüketuo pu di thezhokhro kekrüwa hie nu pu peto sashü. Ato Kilonser Narendra Modi-e pukecü bahurei lietho kesa keze mhathochieu bu pete kesi kengu mu puoteiki chülieketuo sorkarie thehie chükeba pushü ndu New Delhi video conferencing nunu Rozgar Mela va seu khro Central sorkari department mu krotho kekrei tsü khro lietho zekelie leshü 2071 khakeshü nu Modi-e hau pushü. Lietho nu lerkezhüko ze kehoukelie nu Ato Kilonser-e pukecü sorkari department khro lietho zekeshü hakoe kikru thenie kezie la kezie puo chütuo shü. Rozgar Mela-e sorkari mhathochie puo mu hau geinu bahurei lietho cha khrüpie seyieu nu khriekesamiako tsükeba pu di vorketuo tei nu rei lietho cha khrü pekra sashüketuo rei pushü. Nagaland Health and Family Welfare Commissioner and Secretary Y.K. Kheto Sema-e pukecü Nagaland-e nuolhou tsa sirei kijürhei mu puo khiemhu lhenu kinyiko la puo kere kekra ze kese keba pushü. Japan International Cooperation Agency Survey Team khro Japanmia mu state kekreiko do kevi kemedio nya kese mu mhasiko pie department tsoshüketuo la teisozha puo Nagaland Medical College Hospital Development Project Preparatory Survey pebakelie nu puoe hau pushü. Sema-e pu di bahurei phushürho kethekie thau le kenie pushü morosuoketa pushü. Cie state nu kezekevi geinu lhoukeba ze di kechüki kevi puo sedeshü morokesuo rei Sema-e pusashü. JICA Survey Team Leader Kiko Nagai-e Preparatory Survey on Nagaland Medical College Hospital Development Project-u pemvü di mhatho chükebako dze rei se kezashülie. Kiphire District Economic and Statistics Department-e ndu kepenuo mu kesia zhapu leshü online nunu zaru chüliekevi sedeshüte. Sede mhathochieu nu Deputy Commissioner Wati Aier-e pu di thedo kesa hau bahurei mechü bu online nunu birth mu death certificate zhapu leshü pieliekevi mhathochie sedekeshü hau we petsükuo shü. Kiphire District Economics and Statistics Officer Holikhum Sangtam-e pesikeshü mechü bu mha hau nu website crsorgi.gov.in nu volie di General Public Sign Up nunu zaru chüliekevi pesishü. System geinu zaru chükelie zhapu leshüko gei zaru chükelie number, QR code, barcode, registrar zaru hako sa di birth mu death logoko ngulietuo si. Sorkarie bankko bu Aspirational District khro rüna chükebako ketsa nu rei kilometer 5 ki puo nu bank ki khrüshünu chashüte. Department of Financial Services Secretary Dr. Vivek Joshi bu ndu New Delhi nunu Lead District Managers of Aspirational District and State Level Bankers Committee Convener kehou takeshü nu puoe bankko bu Aspirational District 112ko nu mhachüshünu chashü. Thedzeko tsite.